ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo gusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Omwancho murigereria rero nigo nakoretire goika bus central imeya constituency ya Bobasi county ya Kisii omwancho murigereria ekerota maitie endagireye kurukunga brokelia nigera gotantani ekera nigegwe kaine nepia grass into saba gusiga gotonye maite na chinsanga ka gose chinsiaga ngotari moro kubutorera bunyansi nabora abutolero more kerota bwati lakini mosirie kamashini nkaroro gakoraki akubutoro omonto akogenda igari uko okoraki okubutora kiumurakera onye kubugachete aye nabo konyora n'ubwate ndagira ya ng'ombe turi kwangaika nakiye kagero korora abantu abange bakuburikia omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo It can tell you how far the Amayia igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa so nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasyaye engiya gosenya. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritu koria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi seto nenusu chabo tukwa asugu chakomera na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro konkurugusi na kenyengima tena hoteli ekero musani abrangi kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agota binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwebyo obubona teritabingi omurobiryo bweke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga Ndizi TV obwansu bwomugusi omubugani ukamil park nigo wariganirie umugigo munene bw'abana okurukwa Kids First Talent Search First Edition kitariki kyanda ni kitariki 10 umutinyukane abana nigo barahamiraniye asikigoso liguna kugendia ubwato bwa kontimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwanko gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime na kuminyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo nelia ya hula hoop abanyangira banene kuburugungu gusi no barabagokie ababuiri nigo baraigwebye gwabuna t-shirt amaburi ebintu byogosomera nechi medals ababuyi komi kurwa chinsemo chonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara Rikyo mwana obono ikiagiro kwirikya niko kogenderete nechi shirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com guse reservations at camelpark.com guse wakesimi ase namba noti isano na ibire eyemonye isato isano niseto isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isato inye isato isano niseto isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibire isano nemo isano na ibire maragatano inye umoyega o Kids First Talent Search First Edition umwana utamocha enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri
gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongo rwa Western Kenya nechi kaunti cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na Boigo Chinsa Mogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enye gitari eyo ni gebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanitibuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu batumuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amunich Insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchokisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yokwegeri obogwenya ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. na okwaniro mwancho muligereria korwa Ndizi TV nero obwansu bomugusi karo charagire Chinsa Ikomi chabona magoro bango cha okumanya mangana maya asenchera yobwenge genderera gotobwatia gwetera senchera yo mutandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nyora litkonelia Jumapili chitarikine 25 omutinyo gatatu omwaka w'ikiri bwibere na 22 koira nande asegekeke kerebosyo egera nkomanyenga nararia ya nakwariganirie nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no leto kubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta kerotoko ya chaka korwase county ya Kisii asomo waziri bobole ndiwaime Dr. Fred Matiang'i abwigoro anyaretko baga kubairaneria bakori emirimo be serikali gose civil servants ngambi ya mono asokubwaterana na kwenekia emirobelio au ya serikali yanyarire ko bakigwikirana nigatebetebuna kubwaterana gati ya Bakenya bonsi amona ba usabe serikali nigogo kwenekia amatunda maya abwasatebire county ya Kisii nigobone gendete kubwaterana ikiatebire kere egentekia nigaya kwaneta aya asensemo ya Kisii abwasaikiranete asomo yega bwomo Bishop Joseph Mairura korwase diocese ya Kisii chingaki alego chengero bokoreri bwaye w'imyaka 25. From the national government, I want to congratulate you. Me and many people who are seated here who know what you have done in this part of the world.
would like to sincerely and openly thank the Lord for you and for your life. You have sacrificed very heavily for our country, the history of our people. If I had time, I would go on and on about how I have personally witnessed how you fed our people in 2007. I've walked around these counties with you, to schools, to areas where you are supporting orphans. There are institutions that are here because of your work and your sacrifice. May the Lord bless you and strengthen your hand for the good work you are doing for our people. Nigo matiangi anyartiko bakago teba obwa mate bwabo amonechi kanisa nigo bagendrete gutene na bokongu abwa satebetebuna Kenya nega netiego kore mirimo nechi kanisa elio kwene kiabuno molembe norororo anene bosio bobocholi obanene nigo baigo ay negativu ne serikali negendrete kubeka emirobuli boikirano elio kwene kiabuna obocholi boli bosio mboli uchigotwara chibura buru amo nechi segi. Relationship with the church is solid and strong. And no one should second guess the government's relationship and respect for the faith community in this country. We respect the faith leadership and the faith community of our country because they are our spiritual leaders too. Na tutaendelea kufanya kazi nao pamoja how they lead us. Throughout the time I've been in public service, some of the bishops who are here, I have worked with them on curriculum reform when I was in the Ministry of Education. We are peaceful, that we maintain peace as we go around, that the country remains peaceful. We will do whatever it will take, and I want to assure the leaders of the church who are here, as government, we will do whatever it will take to ensure that we have a peaceful transition, we have peaceful elections, hatuna shida yoyote, our people go and vote peacefully. Yale mambo ambayo tumekuwa nayo hapo mbeleni hayatakuwa Kenya tena. Tutakuwa pamoja na tutaweka amani ya kutosha. Chinga kiechecho ni gabarai na wanasiasa korwa sorogongo rwagusi bakora wana maknek botongore oyoro mo aspiring soyo kulia ekero kebo jumbe asebunge ya Nyalibali Masaba anyartiko babagwa kira Bishop Mairuranga Mbiamono asoko ne kimirememi ya sorogongo rwagusi niko boigo abaraya bangina batati gitumagega abo asebate betabono nga chinga kicheikire abangina kwe walibaga na gosoa asobrai abo asebate nigo baganite siasa chomolembe ndega sieki ya sensemeye na ndigereria sensemo muneri itorogoro ya Nyalibali Masaba batokonyire especially samangana ye school ne nyagitari ekara ko bishop kweto bwate barisha yabo ya regejo lakini bono to bwate chibarishi already bere jinya to bwate masimba to bwate ironde ye bwata bantu banyalibali chati na Nyalibali Masaba naende bone sama tukare usia make na jato igorere parish ya Chironge iwa ina magenda ragenda tunya korenta nandi bunako igora chiparish ya tugenda tunya komenta chisukuru oro nitinya gitari oro muna liye biblia ote bange karo wato ndieta ya toko nyike kase yemes yotanyo begeti oro yemes no chakra korra obiya bwe asi bishuba okora asemi yake yemero ngore netam spiritual and socio-economic development muna gotosa mia mangane kanisa na ando beiro ogotokonya egeretori eria mangane biashara na birabyo okoba ese amangana ayo korandi obeiro gotega abantu babasa gotegemera abantu bande abantu bakoromoki ese nseme yo kwedigeri anda abantu bakoromoki esa masomo esi skuru abekire chie kanisa Catholic na mangana ngamunayo igobono Juli Nyanchamanya maongo iradi bageri mapongeza kabisa na ndenta ebegase yuagendere buya muna togo chikodigeri chikure chichi omwakoyo agendere negasingia egere tutwaro morembe ekanisa etene imara ukana mangana chisegi na ukana mangana ye chinkwano chitari chingia chirachi chisadio morembe babusiba itu bono leo twabera bantaba ngaini nona bangina babera bantaba ngaini ndo bwate chikura chiri choko nyakoramana chikura chiri chogo kubeke bitina lakini lero ndo chaba kusitu babera bantaba ya yo togo chora bantu baitu esenchire yo ngaini inche mno yo mobo na renge kiama kya UDA na chitenga defect ngache kiama kya KNC esingenjo na defect go chorro na nyorti na kiama kyo yongo na kiama kibwata magendero kibwata masikani nende kibwata obotoerero ainchincho ya mobo mumina na imokiriri guru ese wodi ane abumurenda ende support y'abangina bane yagerenjo munene na corri ground abere n'abangina na bero mutureji bero mu biashara igona na amanyire neni menyete mechandere se ground chenarenge gusaba abantu baminto tokore siasa yitingi nende genteke ne batweli baga onde buensi kera 20p nabana
Abarai kuruase kaunti ya Isiolo amone kaunti ya West Pokot wana nigo baburirie serikali wetera wizara y'obulendi bwaime kwene kyo morembe amono bulendi ase chinsemecho eyamagega yo montoyo mogo itwa na gukwa litukuri igoro ase nsemo ya Isiolo egentabara ya batebire kialetiro bwoba asaba menyi bechi kaunti echo ibere nigo anene mono bamuburirie mu waziri w'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i kuimokie getambokero asokwenekia omorembe n'obulendi ya operation iweze kuchukuliwa kwa sababu wafugaji katika Isiolo wanaumia sana kila mahali. Kama ni mambo ya kuja kuombeana nyazi na maji, iko taratibu ambazo zimewekwa kikatiba. Kikatiba sio ya sheria peke yake. Kikatiba baina ya county na kaunti nyingine. Pia kama kuna vijana wanafuata hizi mifugo iweze kujulikana idadi yao, ndio mambo mbaya ikitokea wenye wamekaribishwa waweze kuchukua jukumu haijafuatwa. The government should ensure that all communities living here coexist peacefully, so that we can have a, you know, we are communities living in Isiolo. All of us are brothers and sisters. Things are going back. There is a lot of destruction. Msikie mwende kesho bunge Jumaine. Muonge, mlie pamoja. Tushikane kama Pokot. Hiyo ndio ombi langu kwa viongozi wetu. Ekiombe gya Kenya Red Cross gekoragwa n'omuteneneri asirita Dr. Michael Ayabei nigo bano basabire abasamaria bayagweso kiana korwa bakonyi bwendagira okyasa abantange milioni 3 guteyemo asense ito ya Kenya abo bari ase county wetania emerongibire korengana na Ayabei nigatebire etugo ere milioni ya monugutaisano nigo yanyariko bakego sirio bogima kobwatekana n'umurakera amono muchando bwenchara nigo ayakuoneta ya chinga kibarenge osichinga kibarenge ase county ya Mombasa kwena nobokonyi bwendagira asaba menyi be county ya Taita Taveta korwase kyombekemo kigotuka ime yomochie o Nairobi gati ye county ya Chiricha kire no muchando bwenchara ngamone county ya Garissa, Isiolo, West Pokot, Turukana amone county chinde na Laikipia gati ye chinde. You know, there was little rains in Tana River recharged some of the ponds and rivers, but by and large, bigger parts, larger sections of Kilifi and Kwale remain to be bad. The number of animals that are getting weak by the day and are not able to access water is increasing, and therefore quite a number of them are falling, and these numbers will continue to rise until we have rains. Dry area, the rains are not there. I'm sure there's a lot of famine around here, and any food going to this district is going to help the people. Ndovu wanasukuma vigingi bado wanaruka tena pande ya wananchi, so huo mzozo ni kama bado haujamalizika kabisa. Sisi tukiwa tunapakana na wanyama pori, mara nyingi hata tukipata mvua kidogo, hata kile chakula tunapanda cha kuweza kujikimu, wanyama wakipita tunagawana na wao, unakuta mara nyingi wao wanachukua karibu chote. Omokonyi bwo director asensemo yokwena na maigelio gose civil education ase kyombekia NCIC aselita Kailan Nyambo wana nigo babwatiranire na boroki wakorwa se University ya Embu asoko kora etaro yomolembe abwasokorwa maigelio gochasaba Kenya bonsi nakobamanyia obuya bwo gukora siasa cyomolembe imense ito ya Kenya abwasebona semiri abasae gutatumekwa n'abanasiasa anene mono chinga kichobochori obonene nigaganirie abakenya bonsi abagotu n'abagaka amo n'abana go amo wesokia na kugendera korario morembe imeyense ito ya Kenya bosi bobochori obonene. Tumezoea kwamba tunapoona wanafunzi mtaani ni kwa sababu wamegoma, lakini nataka kubadilisha taswira hiyo ili wanafunzi tuweze kuwatumia kama mabalozi wa amani. Sane, tusipigane, tusizozane kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi utakuja,
utafanyika, utakamilika, utaondoka. Lakini sisi kama Wakenya, sisi kama majirani tutaendelea kubaki pamoja. Bunge Osabot Caleb Amisi niko bona tuguteirare amangana buna ekiama kia ODM amona keregia DAP Kenya niko bagwicha kubagana amabagaye birogo osibo bachorio bonene korengana na Amisi nigatebiro buna ekiama kia ODM niko kegwicha kuligia amabagonsi ye birogo ao imeyense ito ya Kenya abwasatebire abo bakoralia yo niko babwate propaganda. True position of the party, because I spoke to Baba the 5th yesterday night, made it very clear that ODM as a party is going to field each and every position in this coming general election. In any case, we are in a party democracy. We are governed by the rule of law. We've passed the Political Parties Act, Amendment Act of 2022 this year, and that act is alive. It has been assented to by the President. Nara yuasabano mwanchu muligereria asenchera yo wenge kolinde tomo chakoba ime ya Ndizi TV ochakonya rayu amona yanda mange gekuraga ensaye moya bono botuko kolinde ngwa kangambia mono asabali bonsi moire chinga kichaino nebiro kuligereria mangana Amayia Chinsa Ikomi kurugaiga ase studio ngwa kangambia mono asabali bonsi twabwateranire kwene kyabono murobulyo yoiga ogucheire asenchera yo botoereru omusai jemo ne producer yane no lya tobaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inti nako yaletera senchira yo bwenge nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita.